Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Автотранспортон фӕрӕзтӕн арӕны сӕртыл хизӕны тыххӕй ВОЗ райсын. Фарстыл уынаффӕ цыд Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы. Уӕрӕсейаг богалты радон ӕнтыст фӕбӕрӕг сты хъӕбысхӕстӕй ӕхсӕнадӕмон турниры уӕлахиздзаутӕ. Ног снысангонд къухдариуӕггӕнӕг Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Икъаты Маринӕ. Дыууӕ Ирыстоны социалон ӕмӕ экономикон размӕцыды фарстытӕ автотранспортон фӕрӕзтӕн арӕны сӕртыл хизыны тыххӕй ВОЗ райсын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдта президент Бибылты Анатоли Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Федерацийы Советы куысты ма хайад райста Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Федерацийы Советы уӕнгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатолий бахатыд сенатортӕм, цӕмӕй баххуыс кӕной Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ Хуссар Ирыстойнаг транспортон фӕрӕзтӕ бацӕуыны фӕдыл ввоз райсыны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл дзырд цӕуы алы ӕмвӕзадтыл дӕр, фӕлӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл иумӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд. Уыцы бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ Федерацийы Советы ӕмвӕзадыл хорз уаид Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы, уӕлдайдӕр та Цӕгат Ирыстоны чи цӕры, уыцы транспортон фӕрӕзтӕ арӕны сӕртыл хизыны фарстмӕ ӕркӕсын, банысан кодта президент. Сенатортӕ ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, бацархайдзысты хъуыддаг равзарыныл ӕмӕ сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл ӕрдзурдзысты Федерацийы Советы. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой дыууӕ Ирыстон социалон ӕмӕ экономикон размӕцыды фарстыты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн. Уый бирӕ азты кусы нӕ республикӕйы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ алы хатт дӕр цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ. И те проблемы, которые вы обсуждали, те вопросы, которые вы действительно, они очень важны для Южной Осетии. Это и фактически все вопросы социального характера. Это и повышение зарплат до уровня Северокавказского округа. Это и строительство по инвестпрограмме социальных объектов. В то же самое время есть еще много проектов. Один из этих проектов мы сегодня обсуждаем по стендированию. То есть работа в плане сердечно-сосудистых заболеваний. И эти все проекты, конечно, это благодаря помощи Российской Федерации. Хотел бы здесь, уважаемые члены Совета Федерации, поблагодарить вас за то внимание, которое сегодня уделяется Южной Осетии. Федерацийы Советы уӕнг Фадзайты Арсен раразмӕ кодта фӕндон Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Хуссар Ирыстоны бонтӕ ауадзыны фӕдыл. Кобостагонд Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Турнир уадзыны хъуыддаг ссис хорз традици, банысан кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта спортсментӕн. Дыууӕ боны дӕргъы Цӕгат Ирыстоны уагъд цыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕхсӕнадӕмон турнир «Алантӕ». Хӕццӕ райстой богалтӕ дун фондз бӕстӕйӕ. Спортсменты спортивон цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Спортивон бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд сты спортуарзджытӕ Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Уыдоны хсӕн дунейы зындгонд хъӕбысӕйхӕцджытӕ Тереты Дзамболат, Таймӕзты Артур, Хуыгаты Алан, Абдулрашид Садулаев, Гацалты Хаджимурат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Турнир байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад райстой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ерысты организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта Бибылты Анатоли ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы турнир уадзыны ссис хорз традици ӕмӕ сын загъта егъау ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Конечно же, хочется поблагодарить главу Республики Северная Осетия Алания Вячеслава Зелимхановича Битарова за такое отношение к спорту, не только к борьбе, но и к другим видам спорта, обеспечивая и поддерживая проведение высоких соревнований здесь, в Осетии. Ну и, конечно, не могу не поблагодарить главного тренера, выходца из Южной Осетии, кстати, Джамболата Ильича Дадаева, за ту работу, которую проводит не только с гражданами Российской Федерации, борцами, маленькими детьми, но и с гражданами Республики Южная Осетия, которые показывают высокие результаты на всех уровнях соревнований. И я уверен, что главным победителем на этом турнире все-таки будет дружба, взаимопонимание и уважение друг к другу. Уӕлахизӕн! Бибылты Анатоли Хӕлардзинады ордентӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты фыццаг президент Омар Муртузалиев ӕмӕ Федерацийы Советы аграрон фӕлхасадон политикӕ ӕмӕ ӕрдз пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Алексей Майоровы дӕр ӕмӕ банысан кодта социалон проекттӕ реализаци кӕныны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Уӕрӕсейы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмбырдгонды сӕйраг тренер Тереты Дзамболаты схорзӕхджын кодта орден Слава Осетия. Во славу Осетии орденӕй та Уӕрӕсейы Федерацийы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты президент Михаил Мамиашвилийы. Турниры цы тохтӕ уагъд цыд, уыдон иууылдӕр уыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон турнир Алантӕй сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой ирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцджытӕ Рӕмонты Сослан, Цӕболты Хетик, Уалаты Чермен, Кцойты Сослан ӕмӕ Гӕззаты Батрадз. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ егъау спортивон мадзал уагъд кӕй фӕцӕуы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, турнир Алантӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы хайад чи иса, уыцы бӕстӕты нымӕц хъомӕ кӕна фылдӕр. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Парламенты сарӕзтадон фӕрӕзтӕ дзы сыхӕсты цытӕн президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта депутаттӕн. Парламенты истори райдыдта 1990 азы фарастӕм декабрӕй, уӕд фыццаг хатт нӕ бӕстӕйы ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты уӕлдӕр закъондӕттӕг органмӕ. Ацы бон сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд нӕ республикӕйы сырӕзты историйы. Ацы нысаниуӕгджын бон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорзырдӕм бандавдзӕнис амалиуӕг адӕмӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыды хъуыддагыл. Хицауады радон рабадты министртӕ растыл банымадтой льготон кредитты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны фарст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фонды фӕрӕзтӕ куыд фылдӕр кӕной, афтӕ фӕфылдӕр уыдзысты амалиуӕггӕнджытӕн ӕххуысы хуызтӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Дарддӕр дӕр хӕссӕуы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады программӕ. 2009 азы льготон кредиттӕ дӕттыны фонды бюджеты суыдзӕн 27 милуаны 110 000 сомы. Уый 3 милуан сомы бӕрц фылдӕр у ацы азмӕ абаргӕ. Ацы мадзӕлттӕ ахъаз фӕуыдзысты кредитты гуырахст фӕфылдӕр кӕнынӕн. Кӕд ныры онг амалиуӕггӕнджытӕн льготон кредит лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр 400 000 сомы, уӕд фидӕнмӕ та уый нымӕц схиздзӕн 600 000 соммӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл фӕндон раразмӕ кодта парламенты профилон комитет. Хицауады радон рабадты министртӕ растыл банымадтой кредитты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны фарст. Было внесено предложение, чтобы размер кредита без залогового обеспечения был увеличен с 400 до 600 рублей. Это сумма, как максимальная сумма, которая выдается без залогового обеспечения. Уымӕй уӕлдай ма хицауад фӕнд кӕны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуысы гуырахст ноджыдӕр фестырдӕр кӕнын. Фонды фӕрӕзтӕ куыд фылдӕр кӕной, афтӕ фӕфылдӕр уыдзысты амалиуӕггӕнджытӕн ӕххуысы хуызтӕ дӕр. Куыд ныры онг, афтӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр льготон кредиттӕ лӕвӕрд цӕудзысты республикӕйӕн приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ хынцгӕйӕ. Приоритет остается в сфере сельского хозяйства, потом производство продукции в любых сферах, услуги и торговля. Учитывая те проценты, которые были начислены на бюджет фонда, который был на депозите в Сбербанке, это 18 и 19 год, там еще предполагаются проценты, начисленные проценты от этих 2 лет. Соответственно, эти 27 миллионов увеличатся еще в 2020 году на там, до 2 миллионов. Ориентировочно вот так, до 30 миллионов может дойти бюджет фонда на 2020 год. Уымӕй уӕлдай ма экономикон райрӕзты министрад кӕронмӕ бакуыста льготон кредитты закъоныл, цӕмӕй амалиуӕгады къабазы хӕстӕ скъуыддзаг цӕуой ноджы эффективонӕйдӕр. Он был дополнен понятием среднего предпринимательства. Он расширился, потому что на данном этапе малое предпринимательство не охватывает всей системы предпринимательства, и в связи с этим мы действие и распространение этого закона расширили. Внесены изменения к контрольным функциям, чтобы более жестко контролировать Вот нецелевое использование этих средств более строго будем за всем этим следить. Как только президент подпишет этот закон, он уже вступит в силу. После этого мы готовим уже программу, объявляем прием заявок на 2020 год. Куыд ныры онг, афтӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр амалиуӕггӕнджыты фарсмӕ балӕууыны фӕдыл фонд дарддӕр дӕр йӕ хъус дардзӕн, райсгӕ фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй пайдагонд цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2019 азы льготон кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 59 адӕймагӕн. Иуӕй-иу амалиуӕггӕнджытӕн сӕ бон ссис ацы фӕрӕзты фӕрцы сӕ хӕдзарад раразмӕ кӕнын. Иннӕ бизнес-проекттӕ та сты сыххӕст кӕныны ӕмвӕзадыл. Тедеты Роза, Кокойты Анжела, Арсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕнис йӕ ӕлхъывдад ӕмӕ зымӕджы дӕргъы ӕрдзон газ хӕдзӕрттӕм лӕвӕрд цӕудзӕнис ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Ахӕм ныфс ӕмбӕстӕгтӕн ӕвӕрынц специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд искӕмӕн ис проблемӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы ӕмбӕлон службӕтӕм бахатын ӕмӕ сӕ газы хӕтӕлтӕ рӕстӕгыл асыгъдӕг кӕнын. Ӕрдзон газӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Стыр хъыгагӕн, горӕт Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты нӕй иумиаг централон хъармгӕнӕн системӕ. Уымӕ гӕсгӕ уазӕлттӕ куы рбалӕууынц, уӕд адӕмы бахъӕуы электрон кӕннод та ӕрдзон газӕй хъармгӕнӕнтӕ баиу кӕнын. Уый фӕдыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкъаддӕр вӕййы ӕрдзон газы ӕлхъывдад. Нӕ исӕн къорд бахатыд паддзахадон унитарон уагдон Энергоресурс-мӕ, цӕмӕй нын радзурой, ацы ситуаци цы гъдауӕй ис аскъуыддзаггӕнӕн. Куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ горӕты ахӕм проблемӕ нӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд искӕмӕн ис ахӕм проблемӕ, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы йӕ газы хӕтӕлтӕ расыгъдӕг кӕнын. Давление газа горӕты алкуыдӕр нормально поддерживать кӕнӕм, зимний режиме поддерживать кӕнӕм. Эрин куы байдам, чадӕм фӕслабидам газы. Уымӕн ис разные причинӕтӕ. Фӕлӕ нарушение ничи ис, ничи ис, цъус газ нӕу. Входы крантӕ засоренный, венч прибортӕ сӕхуыдтӕг засоренный, сӕ выход кӕми газовый выход хӕудон. Зӕгъгӕ, ноджы ма йын ис иу аххосаг: газы нымайӕнтӕ, ома счетчиктӕ зӕронд кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст ӕмбӕлон уагыл нал кӕнынц. Любое оборудование ис йӕхи срок эксплуатации. Кӕнӕ байдаушы дӕр нарушение раствӕрд не рцыди куыддӕр, ну, ӕндӕр моменттӕ. Фӕлӕ в основном байдауы срок эксплуатации паспорт ис фыст, ӕвшы срок эксплуатации куы ссӕуа. Уӕдӕ кӕнӕ та хъуамӕ раивай, кӕнӕ та нӕм абон мӕнӕ госстандарт кӕй хонӕм, уым нӕм ис уже сӕ лаборатория кусына, госпроверка хъуамӕ ссӕуа уыцы газовый прибор, счетчик конкретно. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу проблемӕ: бирӕ адӕм рагацау сӕ хӕтӕлтӕ ӕмӕ фӕздӕгдзонтӕ нӕ расыгъдӕг кӕнынц, афтӕмӕй сӕвӕрынц хъармгӕнӕнтӕ, уый та тӕссаг у цӕрджытӕн. Уымӕн ӕмӕ сыгъдхъӕстӕ газ хъуамӕ сӕрибарӕй цӕуа ӕддӕмӕ. Ацы хъуыддаг у хъармгӕнӕн сӕвӕрыны размӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ, уый фӕдыл хъӕуы бацӕуын ӕмбӕлон службӕтӕм. Курӕг стӕм, куы вӕрын кӕны, уӕд фӕжурӕ специалисттӕм, фӕжурӕт нӕ номертӕ, мӕ сын баххуыс кӕнджыстӕм уыцы хъуыддӕгты. Журынгӕнӕн ис 104 дӕр, мӕ 929 811 3004. Мӕ курӕг стӕм, цӕмӕй адӕм непосредственно истӕм ис проблема ражура мах службамӕ, мах адӕм ссӕуджысты, фенджысты сӕ мидӕг йӕ причина. Специалисттӕ нын ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕрдзон газ зымӕджы дӕргъы хӕдзӕрттӕм лӕвӕрд цӕудзӕн фаг. Базырты Стелла, Остъаты Заур, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Къуындӕг фӕдыздӕхӕны специалисттӕ кусын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат дӕтты куысты ног методтӕ базоныны, стӕй сывӕллӕттӕн ног информаци ӕнцондӕрӕй амонынӕн, банысан кодта хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» директор Сыхуырбаты Татьяна. Уый Мӕскуыйӕ ӕрхуыдта сӕрмагонд специалисттӕ ӕмӕ уыдон центры кусджыты цайдагъ кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ куысты сусӕгдзинӕдтыл. Фонды архайды фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй науцхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Фонд «Подари крылья» Мӕскуыйӕ нӕ республикӕмӕ ӕрхуыдта сывӕллӕтты нейропсихологы скъола Fresh Brain-ы специалисттӕ, нейропсихолог ӕмӕ психолог-логопеды. Уыдон 2 боны дӕргъы ӕххуыс кодтой центры кусджытӕн, амыдтой сын нейропсихологи ӕмӕ сенсорон интеграцийы фадгуыты сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. 2 боны уӕрӕсейаг дефектологтӕ райстой 10 пациенты онг. Куыстой фонд «Подари крылья» коррекцион къласы психологтимӕ, афтӕ ма сывӕллӕтты ныййарджытимӕ дӕр. Наш этот приезд и наша консультация, они связаны с тем, чтобы, ну, как-то прояснить вектор основной направления движения, что, с чем нужно работать, поставить какие-то конкретные задачи и придумать те пути, которыми можно, собственно, к этим задачам идти. И, безусловно, для нас очень важным всегда является разговор с родителями, да, поскольку у родителей очень часто возникают вопросы, связанные с тем, каким образом дома можно с нежелательным поведением работать, да, с какими-то трудностями обучения и так далее. Для нас важен этот диалог и как-то тоже очень какие-то практические, скажем так, советы для родителей. Сывӕллӕтты нейропсихологийы скъола Fresh Brain-ы нейропсихологты, психологты, дефектологты ӕмӕ сенсорон интеграцийы специалистты командӕ 15 азон практикӕйы рӕстӕджы ауагъта фӕндзай тренингӕй фылдӕр, 2000-ӕй фылдӕр консультацитӕ, бирӕ сӕрмагонд ӕмӕ къорды ахуыртӕ ӕмӕ райстой стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Скъолайы архайды нысан у, ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ чи нӕ цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн баххуыс кӕнын. Ребенок себя ведет странным образом, там, не реагирует на, плохо реагирует на инструкции, как-то он сам по себе, не очень вписывается в группу детей, плохо взаимодействует и с родителями, в семье. И вот в ходе обследования, например, мы выясняем, что ребенок не очень хорошо понимает речь, там, да, не очень хорошо различает вообще звуки речи. И вот как бы формулируется такое направление работы, как вот как раз развитие, ну, вот в данном случае такого фонематического речевого слуха. Вот. И через это мы надеемся сдвинуть ситуацию. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ банысан кодтой рынчын сывӕллӕтты ныййарджытӕ кӕй ӕфсӕрмы кӕнынц ӕмӕ сӕм кӕй нӕ бахатынц, уый аххосӕгтӕ. Фӕлӕ сывӕллӕтты психологты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проблемӕ скъуыддзаг кӕнын хъӕуы рӕстӕгыл, цӕмӕй сывӕллонӕн фадат уа ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ цӕуын, куыд зондӕй, афтӕ физикон ӕгъдауӕй дӕр. Ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ чи нӕ цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн коррекцион кълас Сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд Подари крылья-йы бындурыл бакодтой фарон. Ныр дзы кусынц фӕндзай сывӕллонимӕ. Фонды директор Цхуырбаты Татьянайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къуындӕг фӕдыздӕхӕны специалисттимӕ кусын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат дӕтты куысты ног методтӕ базонынӕн. Сывӕллӕттӕн ног информаци ӕнцондӕрӕй, систематикон ӕгъдауӕй амонынӕн, факттӕ ӕмӕ йӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕй бафидар кӕнынӕн. Вчера был у нас очень насыщенный день. Целый день они проводили с детьми по отдельности, консультировали родителей, смотрели на детей, их поведение, реакции их и дали очень много полезных советов. Фонд Подари крылья дарддӕр фӕнд кӕны коррекцион кълас рауӕрӕхдӕр кӕнын, сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ бакӕнын, цӕмӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ чи нӕ цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн бон дӕр уым ӕрвитой. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ног азыл сӕмбӕлдзысты сӕ ног хӕдзары. Не мбӕстаг Гаглойты бинонтӕн зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд сӕ цӕрӕнуат. Зымӕджы къӕсӕрыл бинонтӕ баззадысты сыгъдӕг арвы бын. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй уыдонӕн ӕввахс рӕстӕджы уыдон ӕввахс рӕстӕджы бауыдзысты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Къуырийы фӕстӕ Гаглойты Александры бинонтӕн балӕвар кӕндзысты ног хӕдзар. Йӕ сӕмбырд кӕныныл кусынц завод Вибромашинӕйы. Президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, фӕндзӕм декабры Гаглойты бинонты хӕдзар ӕнӕхъӕнӕй басыгъд. Цалдӕр уысммӕ бинонтӕ аззадысты уынджы къӕйыл. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы судзгӕ хӕдзар хуыссын кодтой дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хыгъды. Зынгсирвӕзты фӕдыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхты управленийы центрмӕ бадзырдӕуӕн 11 сахат ӕмӕ фӕндзай минутыл. Бынатмӕ ацыдысты фыццӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн, ирвӕзынгӕнӕн хайы зынгхуыссынгӕнджытӕ. Иуӕладзыгон хъӕдын бӕстыхайы артӕвзӕгтӕ аныхъхъуырдтой цӕстыфӕныкъуылдмӕ. Хӕдзары хицау Гаглойты Александр куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сын хӕдзарӕй рахӕссын ницуал бантыст. Басыгъдысты сӕ документтӕ дӕр. Зымӕджы къӕсӕрыл бинонтӕ аззадысты ӕнӕ хӕдзарӕй. Фӕлӕ президенты ӕххуысы фӕрцы бинонтӕ сӕ зымӕг арвитдзысты сӕхи хӕдзары. Хӕдзар басыгъди, президентӕн баныфсӕвӕрдта вагон, азмӕджол кӕмӕн лӕууын, уыцы бынат. Йӕ сӕрӕбон бирӕ лӕгы азмӕджеттианӕн уотчини. Мадам вагоны фӕстӕ там стихажоран дӕр баххуыс кӕнджынӕн. Азмӕджол да вагонӕн лӕмӕдам стихажор дӕр сит кӕнджа йӕ сӕрӕбон бирӕ мӕгуыр лӕгмӕ йӕ къух чи фӕдаргъ кӕнын байдо. Хӕдзар уыдзӕн хъарм ӕмӕ мидӕг змӕлӕн уыдзӕн сӕрибарӕй. Ахӕм хӕдзӕрттӕ бирӕтӕн самал кӕнынц ӕппынӕдзухӕй цӕрынӕн. Четыре варианта вот этих домиков мы разработали. Вот сейчас мы делаем по поручению президента 7 на 4, двухкомнатный с прихожей для семьи, которые домик сгорел у них в селе Тбет. Вот утепленный, пол утепленный, 100 миллиметров, стены утепленные, потолок утепленный. И плюс внутри сейчас хозяева выбирают, мы будем делать вагонку или гипсокартон. Гаглойты бинонты ныфс ис хуыздӕр фидӕнӕй, ӕвзӕрдзинад сын фӕстийӕ баззад. Ныр сын ног аз суыдзӕн ног амондджын царды райдиан. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕрдзырдта йӕ дарддӕры фӕндтыл. Знауыры районы культурӕйы хайадӕн нысан ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг Хикаты Маринӕимӕ фембӕлд науӕдхӕссӕг Джиоты Оксанӕ ӕмӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ районы культурӕйы фадыджы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтимӕ. Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Икъаты Маринӕ. Нӕ исӕн къордӕн радзырдта йӕ ног куысты тыххӕй, цы нывӕзтытӕ йӕм ис ӕмӕ цы ног ивындзинӕдтӕ бахӕсдзӕн йӕ куыстмӕ, уыдӕттыл. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Знауыры домкультурӕйы кружоктӕ бакӕнӕм, современный вольный танецты кружоктӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сындизын кӕнӕм нӕ кафджыты мӕ зарджытӕ, хор, фольклор, адӕмон фольклор. Тынг мӕ фӕнды уыцы хъуыддагыл мӕ ӕвӕццӕгӕн домкультурӕйы хистӕримӕ Кокойты Светаимӕ ӕрбадтыстӕм, аныхас кӕнджыстӕм сыгӕнӕни администрацийы хистӕримӕ дӕр фӕрӕзтӕ хъуамӕ ссарӕм. Ныртӕккӕ Знауыры районы ис 12 библиотекӕйы ӕмӕ 10 клубы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис сын проблемӕтӕ дӕр, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы цалцӕггонд ӕрцыд бирӕ культурон объекттӕ. Уыдоны хсӕн Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзар, стӕй ма Хъорнисы та арӕзт ӕрцыд ног хъӕууон клуб. Икъаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ног азы ӕрбалӕудмӕ азилдзӕн районы культурон объекттыл, базондзӕн сын сӕ проблемӕтӕ, фембӕлдзӕн адӕмимӕ. Ис ма йӕм нывӕзтытӕ, цӕмӕй Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары сараза ирон адӕмон зарджыты къорд ӕмӕ ирон инструментты оркестр. Стыр хъусдард ма здӕхт цӕудзӕн хъӕууон библиотекӕтӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл ифтонг цӕуой чингуытӕй. Цъорбисы хъӕууон клуб нырма у ӕхгӕд. Ногӕй ӕрцыд цалцӕггонд ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн уалдзӕджы. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.